Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Bakalsa menggelar Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengangkat tema membangun karakter mulia dengan meneladani akhlak Rasulullah. Kegiatan internal yang dilaksanakan secara hybrid di lantai 3 kantor pusat Bank Kalsel ini diikuti oleh seluruh insan Bank Kalsel kantor pusat, sedangkan seberataan kantor cabang mengikuti melalui online via Zoom meeting jelang tengah hari Rabu 11 Oktober 2023. Bank Kalsel menggelar Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengangkat tema membangun karakter mulia dengan meneladani akhlak Rasulullah. Peringatan Maulid diawali dengan pembacaan syair oleh grup Al Munsyid, dilanjutkan dengan lantunan ayat suci Al-Quran oleh Ustadz Ahmad Fauzan, serta ditutup tausiah oleh Ustadz Al Mukarram Muhammad Maulana Al Kalayani. Kegiatan internal yang dilaksanakan secara hybrid di lantai 3 kantor pusat Bank Kalsel ini diikuti oleh seluruh insan Bank Kalsel kantor pusat, sedangkan sabarataan kantor cabang mengikuti melalui online via Zoom meeting jelang tengah hari Rabu 11 Oktober 2023. Direktur Utama Bank Kalsel Fahrudin mengucapkan terima kasih atas partisipasi seluruh insan Bank Kalsel nang mengikuti peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik secara langsung maupun daring. Melalui peringatan ini akan menjadikan kita untuk selalu meneladani sosok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar bisa menjadi salah satu golongan nang diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala serta bisa mengambil hikmahnya. Fahrudin mamadahakan ada beberapa hikmah nang dapat dipetik dari peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, yaitu agar mengingat bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan panutan bagi hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala nang sudah seharusnya berusaha meniru akhlak Nabi untuk dipraktikkan dalam kehidupan sehari-hari.